Дӕсгай азты Дзӕуджыхъӕуы Цоколаты Геннадийы уынджы гаражты ӕмӕ арӕзтадон кооперативты уӕнгты цы фарста тыхсын кӕны, уый та ногӕй скарз ис. Зӕххы бын цы агъуыстытӕ ис, уыдон къӕвдабон доны бын фӕвӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ дзы машинӕтӕ дарӕн нӕй. Цӕрджыты бон та ацы фарста аиуварс кӕнын нӕу. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Машины там ставить категорически нельзя. Кӕннод бамбийдзысты. Къӕвдаты рӕстӕг та раст уынджы куыд вӕййы, мидӕгӕй дӕр афтӕ фӕуары. Цоколаты Геннадийы уынджы зӕххы бын цы гаражтӕ ис, уыдон 30 азмӕ аразын райдыдтой. Уый дӕр гаражты ӕмӕ арӕзтадон кооперативы уӕнгты ӕхцатӕй. Недострой, ни документов. Ацы бӕстыхӕйттӕ сӕ исбонадмӕ кӕй хауынц, ахӕм гӕххӕттытӕ цӕрджытӕн нӕ радтой. Сӕхи тых ӕмӕ хъаруйӕ цыдӕртӕ аразын райдыдтой. Адӕм гаражтӕ хус кодтой, сӕ сӕртӕ сын цалцӕг кодтой, дуӕрттӕ сыл ӕвӕрдтой. Бамбарӕн дӕр сӕ ис. Советон рӕстӕджы 4000 сомы цы арӕзтадӕн бафыстой, уымӕй сӕ фӕнды пайда кӕнын. Кооперативон арӕзтады уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уавӕр февзӕрдӕр гаражты сӕрмӕ спортивон фӕз аразын куы райдыдтой, уӕд. Абон дӕр дзы ницы ед. Абон дӕр адӕм машинӕ ничуал вӕры. Ӕз машинӕ вӕрдтон, бамбыди ма аппӕрстон, дӕлӕ металлолом завод скодтон. Мӕй дзы машинӕ фӕци, уӕд уже бамбыди, амбыд. О, ӕр цӕмӕ фехӕлдтой, вентиляци давгӕ акодтой, халгӕ фӕкодтой, ничи зоны. Афтӕмӕй ныззӕллаг сты. Ныртӕккӕ адӕм сӕ машинӕтӕ гаражты нал ӕвӕрынц, бынат сын ӕндӕр рӕтты ссарынц. Уый та уымӕн, ӕмӕ сӕ гаражты дарын тӕссаг у. 2016 азы Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрмагонд къамис гаражты уавӕрмӕ биноныгӕй ӕркастысты. Рахастой уынаффӕ, ацы гаражтӕй пайда кӕнӕн нӕй. Адӕмӕн та бафӕдзӕхстой сӕрмагонд куыстуаты ӕххуыс бацагурын, стӕй хӕдбар экспертизӕ скӕнын. Ныр та уал хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ ацы арӕзтӕдтӕ цӕрджыты исбонадыл нымад не сты. Бардӕттӕ кӕнӕ ӕндӕр исты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ сӕм нӕй. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы дӕр ацы хъуыддаджы фӕдыл ницы дзурынц. Уӕдмӕ та адӕм хъуамӕ цы кӕной? Фембӕлдыстӕм юристимӕ. Куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй хъуыддаг тӕрхондонмӕ бадӕтгӕ гаражты хицӕутты бон у ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ райсын. Ӕрмӕст кӕй бафыстой, уыцы квитанцитӕ хъуамӕ равдисой. Процедура только возможна в судебном порядке. Хъуыддаг сраст кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр тӕрхондоны ӕххуысӕй. Уым хъуамӕ радзурой, фӕлхасгӕнджытӕ ӕхца кӕй фыстой, стӕй сӕм уал азы кӕй зылдысты, уый. Уӕд сын тӕрхондон сӕ курдиатмӕ биноныгӕй ӕркӕсдзӕн, бахӕсдзысты сӕ Росреестрмӕ. Ома гаражтӕй пайда кӕныны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ куы райсой, уӕд дзы сӕ бон ӕххӕстӕй ӕмӕ закъонмӕ гӕсгӕ пайда кӕнӕн уыдзӕн. Нымад уыдзысты сӕ исбоныл. 2015 азы дӕр ма адӕм бафӕлвӕрдтой се хца ӕмӕ сӕ бартӕ бахъахъхъӕнын. Уӕд сӕ къухы нӕ бафтыд. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ ныфс нӕ асаст. Зыхъуаты Жанна, Ангелина Васильева, Тебиаты Аслан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.